Не Ми також знімалися. Ольга Руда приєднуємось. наша, ось бачимо, так дійсно неймовірні Також кадри. Бажаємо тільки творчих злетів і хочемо представити уже, як ми казали, нашу маму і тут передають, хочемо представити наших гостей, яких ви тільки що бачили у сюжеті. У нас в гостях Ірина Парфєнтєва, керівник колективу «Барви», та Дмитро Мусін, керівник ансамблю «Golden Guitars». Вітаємо вас, дякуємо за те, що зранку виділили час для того, щоб завітати до нас в студію, поспілкуватися не лише з нами, а з нашими телеглядачами, бо зранку прокидатися важкувато. Тим паче і Особі творчим знаємо. Людям особливо, так? Отож, щодо, скажімо так, заходів, які вже відбувалися, трохи, щоб вашого коментаря хотілося, ваші враження від цього. Вообще, у двох словах ми бачили, хотілося б трошки детальніше. Те, скажімо так, що не потрапило в око камери? Ну, ви знаєте, взагалі у нас на нашій спеціальності дуже бурна творчеська життя. Дуже багато концертних виступлень, поїздок, фестивалів. І це те, що зараз було показано, це всього лиш дуже мала доля того, що у нас происходит. У нас происходит много профорієнтаційних фестивалів, в яких участвують діти уже в этом году с 4 лет и до 25, то есть у нас нет возрастного ценза, нет ограничения. Это фестивали абсолютно разного искусствоведческого направления, это и вокал, и инструменты, и ансамблевое искусство, поэтому мы стараемся охватить все, чтобы показать нашу область, наш университет, нашу специальность в самом лучшем виде, потому что у нас очень много талантливых людей, а детей особенно много. Хотелось бы узнать еще про ваш ансамбль. Да, конечно. Наш ансамбль Golden Guitars, нам уже 2 года, как мы активно концентрируем. Вот недавно мы приехали с конкурса, который был ранее показан в сюжете. Мы расширяемся, студенты приходят новые. В наше время инструментальная музыка, в принципе, достаточно популяризирована и популяризируется дальше. То есть и преподаватели нашей специальности, нашей кафедры активно работают для того, чтобы заинтересовать студентов, дать им возможность развиваться. И вот таким же один коллектив из всех, которые у нас есть, у нас их множество, наверное, коллективов 10 точно. Один из таких коллективов есть гитарный ансамбль. А як взагалі виникла ідея створити гітарний ансамбль? Ізначально це починалось просто як ігри в удовольствие. У нас було спочатку 2-3, було одно время даже більше, ніж 5, зараз у нас 5 чоловік. Потом потихоньку собрались. Народ підтягується, скажімо так. Да? Коли бачиш, що декільком цікаво, мабуть, і мені буде цікаво, так? Треба з ними також товаришувати. Хотілося б ще про репертуар дізнатися, що у вашого ансамблю, що у вашого колективу. Репертуар всевозможный. И классическая музыка. В основном мы работаем с эстрадой больше. Ну и классика, различные концерты, конкурсы подбираются. Поэтому у нас множество различных репертуаров. А у баров? У нас репертуар тоже разнообразный, но у нас есть несколько направлений. Есть направление духовная музыка, потому что мы очень много ездим на фестивали духовной музыки. У нас направление интегрированной связи искусств, потому что нашим коллективом мы уже сделали несколько, скажем так, театральных действий. Так, мы бачили одну из театральных постановок. Но это самая маленькая. У нас несколько лет назад мы сделали оперу «Юнона и Авось». Потом у нас была постановка «Нотр-Дам де Пари». Участвовали, да, в магистерских экзаменах, в постановках таких произведений, как «Лесі Українки» или «Сова пісня». То есть у нас вот это направление, оно очень интересно студентам. Им интересно не только стоять петь, им интересно почувствовать себя актерами, двигаться. У нас уже все студенты умеют и танцевать любой танец, и почувствовали себя как актеры. Да. И, вы знаете, это очень дисциплинирует, это их очень активизирует. Они свободно начинают общаться в любом поле общения, скажем так, и как музыканты, и наших студентов с удовольствием сейчас берут не только, как говорится, музыкальные профессии, потому что они легко находят общий язык с другими людьми. Они открытые, они свободные, они все с улыбками. Багато функціональних бойців ви вже виховуєте, дійсно, так, щоб вміли. Чи важко активізувати молодь, тому що зараз будує такий міф, що молодь ледача, заохотити до якогось гуртка або до якоїсь секції, до ансамблю, колективу дуже важко, кажучи, зараз хвороба інтернету. Так, одним словом, як покоління Z. Як ви заохочуєте вашу молодь, ваших учасників? Ну, ви знаєте, коли чоловік сам горить, к нему присоединяются, гореть начинают вместе с ним. У нас, ну, у нас нет аморфных детей. К нам на специальность могут поступить дети, которые
не умеют петь, не умеют играть, не знают чувства ритма, не знают ни одной ноты. Но к концу первого года даже самые замкнутые дети, самые закрытые в себе, начинают раскрываться. К пятому курсу вы уже не поймете, кто из них поступил с музыкальной школы, кто поступил без музыкального образования. Тобто, по сути, реально можно навіть такому, як я, прийти там і навчитися співати, танцювати? Абсолютно, конечно. Было бы огромное желание. А желание у нас появляется, потому что, ну, когда весь хор поет, когда стоит на сцене, когда ему аплодируют, когда поют солисты, когда играют инструменталисты, это приятно, когда приходят родители. Мы стараемся на наши концерты приглашать родителей. Им так приятно смотреть на своих детей, которые вот на сцене, они гордятся. Хотілося б повернутися до хору, да. Ми бачили уривочок з одного із виступів, там, де дівчинка була така міні-зайчик, хотілося б дізнатися, що це був за виступ, тому що дуже цікаво і дуже артистична дівчина була. Да, это солистка наша, это студентка третьего курса Карина Гончаренко. Этот концерт номер называется «Опера Пиф-Паф» Максима Дунаевского. Да, был мультик в советское время «Пиф-Паф». Вот. Мы нашли ноты, и это произведение у нас в репертуаре уже 3-4 года. Кстати, вот Карина Гончаренко, она у нас зайчик, вот сидит охотник. Да, короче, я же так дивився, что Дмитро такой. То есть тоже, вы понимаете, многофункциональный у нас преподаватель. У нас преподаватели и поют, и играют, и ведущие. А кто подбирает репертуар для ваших выступов? Очень часто я сама подбираю, мы смотрим, какие произведения поют другие коллективы. Да, студенты привозят свои произведения, потому что у нас студенты не только Николаевская область, есть Херсонская, есть Кировоградская, то есть Украина представлена практически вся. Повернемось до вашого ансамблю. Хто вам підбирає репертуар? Чи молоді, хлопці, дівчата? Взагалі, кого у вас більше, хлопців чи дівчат? Дівчат у нас більше. У вас дівчат більше. А я взагалі... Золото, золото нації. Да-да-да. Ваших дівчат-хлопців обирає репертуар, чи є, що я сьогодні почув пісню, вона мені сподобалась, музика, давайте зіграємо. Чаще всего репертуар, который готовится на конкурсы, ясное дело, подбирается мною, руководителем. Ну, очень часто приходят студенты, которые хотят сыграть тот или иной репертуар. Делаем аранжировки, разбрасываем по всем инструментам. То есть, в принципе, у всех есть возможность заниматься своим, тем, что ему нравится. До вашего ансамблю будь-яка людина может потрапити? Да, конечно. А що для цього потрібно? Можливо, якісь Інна музичні... Інна цікавиться, мені здається, вона вирішила до вас долучитися. Мені взагалі дуже так муляє моя мрія про те, що я хотіла бути співачкою. Тому я потрошку набираюся досвіду. Саме основне – це бажання займатися. Желание заниматься и достичь. И за який термін людина може буквально якісь ази досягнути? Ази? Ну, полгода максимум. Тобто за півроку вже можна якусь мелодію? Да, очень часто буває даже пару недель. Інка кидає йому панчайки. Ну, от в ансамблі вже грає дівчинка Настя Качанова. Перший курс прийшла, не має музикального образування. Уже играет в ансамбле. Уже выступал на конкурсе вот в Харькове. То есть ей хватило. Инна, я тебе кажу, збирай речі. Друзі, я пропоную зараз робити невелику музичну паузу в нашій розмові і повернемося, продовжимо розмови про те, що ще планують колективи, які конкурси, фестивалі. Поговоримо, ще багато тем є у нас в запасі. Отож, друзі, від одного музичного кліпу ми приходимо до наших музичних гостей. Так, я декілька тільки секунд ще хочу запитати, все ж таки, є якісь плани на майбутнє? Що ви плануєте буквально в декількох словах перспективи? Ну, мы планируем в следующем году, весной, международный фестиваль Golden Line, который будет проводиться во Львове. Он проходит в различных номинациях, и мы планируем участвовать там как солисты, гитарный ансамбль, само собой, хоровые коллективы. Да. Тобто повністю покоряти, ще будете цей фестиваль. Обов'язково. Ми бажаємо вам успіхів. Нагадуємо, бажаємо... що сьогодні у нас була Ірина Парфєнтєва, керівник колективу «Барби», та Дмитро Мосін, керівник ансамблю «Golden Guitars». Дякуємо вам за те, що ви зайшли до нас. Так. Дякуємо. І вам спасибо большое.